Tabi parhorasan ma hupasahat hami tuhamu akka amanami, inanami, haha anggi nang na pinaribot, saluhut hita na hinaholongan ni Tuhata Yesus Kristus, na tumangihon jamita marhite radio pelita kasih di Manogoton. Hita na dibagas tabi, manang akan natongon di perdalanan tumopot akka ulaota, didongani jala di pasu-pasu Tuhata Yesus mahita saluhutna. Au situa rosmala lumban raja boru situmorang, rapdohot inata padita teti dorinda boru situpul, sian HKBP Kernolong, Resort Jakarta, makobasi partangyangan di Manogoton. Tapuk tama partangyangata marhite na marjamita binuatoni inata parjamita. Martangyang mahitang ali amanami na marhabangsa di Banua Gijang peholi Tuhan jonok do dihodi akan nama jo goarmu mauliate rohanami di wali Jehovah didongani asidot holong ni roham do hameli Tuhan boy hami dungu syepuduman nami didongani hodo hami mamulus sudah burngin na holomi nuaik peli Tuhan hosahanguluan na pinasahat mo di ngulu nami mangajar hok kami asa boy ngulun nami patupahon na dingkan adorang upatupahami saluhut akka ulon nami di bagasat sadarion tamado pujion nami guarmu ali Jehovah marhiti akka edde dohot hatam na bediyai nanayang tumangihok kami marhite radio pelita kasih alani Tuhan pahehe dungoy mahami ajari mahami lo mangatusi hatam na bedi asa hatami gabi bohal di perdalanan ni ngulu nami sadarion asa boy hami mamake ngulu nami gabi habaron ni pasu-pasu dosyan kepermaran dosyan akad najat dosyan dosa asima roham ali Jehovah sisa nasa dosa nami marhiti-hiti guarni anakmu Yesus Kristus martangyak kami tuho amin. Hata ni debata nagabe turpuk si hanguluhonotta di Manogoton tersurat sian buku panurirang Yeremia biddu 40 mamuka sian ayat pitu sahat rodi ayat 10. Yeremia biddu 40 mamuka sian ayat pitu sahat rodi ayat 10 songonon ma hatani Tuhata. Jadi dung dibege saluhut iduk ni parangani akka nadiladang rodi akka parangan nasida nong pinabakit ni raja sian Babel si Gedalia anak ni si Ahikam gumonggom tanoi jalanaong pinasahatna tu ibana akka bawa dohot paropuan rodi dakdanak dohot sian halak akka nalea di tanoi akka nasotarboan tu Babel. Jadi Roma nasida madapoton si Gedalia tu Mispa, si Ismail anak ni si Netania, dohot si Johanan, dohot si Jonatan, akka anak ni si Karea, dohot si Seraya, anak ni si Tenhumet, dohot akka anak ni si Epah, sian huta netopai, dohot si Jersania, anak ni sadahalak maakai, nasida dohot akka parangan nasidai. Dungi marmang mangma si Gedalia, anak ni si Ahikam, tubu ni si Sapan tu nasida, dohot tu akka parangan nasidai, nin nama. Unang hamu mabiar mangului patu tu halak kasdim. Ingat ton hamu matanoi, jala ului hamu raja sian Babel,
asa marsonang sonak kamu. Alai anggoau idama maringan di Mispa do asa jongjong di julu ni halak kasdim dohot akkanaro manopot hita. Alai anggo hamu papungu hamu ma anggur dohot parbue ni hau dohot miak jala bahen hamu ma itu bagasan inganan pineop nai jala maringan mahamu di bagasan hutamuna akka nasinuluk munai. Nang saluhut halak Yahudi akka na di Moab dohot di tonga-tonga ni halak Amon dohot di Edom dohot na di saluhut luat akka na asing dung dibegi baritai naong tinadikon ni Raja sian Babel pasi-pasi di Juda. Jala naong pinabakit nai si Gedalia anak ni si Ahikam tubuh ni si Sapan gumonggom nasida. Jadi mulak ma saluhut Yahudi sian saluhut inganan perserahan nasidai. Jala ro nasida tu tano Juda madapoton si Gedalia tu Mispa. Jala dipapungu nasida anggur dohot parbue ni hau masai godang. Roma dohot si Johanan anak ni si Karea. Dohot saluhut iduk ni akka parangan na di balian. Madapoton si Gedalia tu Mispa. Akka ni nanasida ma tu ibana. Atehe. Dang dibotoho naong disuruh si Baalis, raja ni halak Amon, si Ismail, anak ni si Netania lao mamunuho. Alai dang porsia si Gedalia, anak ni si Ahikam di hata nasidai. Jadi ni nasi Johanan anak ni si Karea tu si Gedalia di si Habunian di Mispa songonon. Walaos au malao asa hubunu si Ismail anak ni si Netania so boto-boto onni manang ise buasa tagonan bunuon na hosam asa mapar saluhut halak Yahudi akka naong marpungu tulabung mi gabe mago pasi-pasi ni Judaon maon. Alainin na si Gedalia, anak ni si Ahikam matu si Johanan, anak ni si Karea, si Tokka bahenonmu songoni. Ay si paoto-oto do na pinabuam, taringot tu si Ismail. Olat ni ima sahatna, jala nagabi odolan ni Jamita dihita di Manogoton, ima ayat sia. Dungi marmang mangma si Gedalia anak ni si Ahikam tubuh ni si Sapan tu nasida dohot tu akka parangan nasidai nin nama. Unak kamu mabiar mangului patu tu halak kasdim. Ingat ton hamu matanoi jala ului hamu raja sian Babel asa marsonang sonak kamu. Kepemimpinan Gedalia doho pemberontakan Ismail. Sahabat Radio Pelita Kasih nahina holongan itu hata Yesus Kristus. Ea do hita makilalahon nang tapatupan na denggan HP dapat hita naso denggan. Parduli hita tu halak alai bedang dihapor syai. Bahkan mersakap lau mamunuh hita. Lo songoni mana masa di si Gedalia. Dengan nabi nahenna lau manguluhon bangso Yehuda yang sudah mengalami kehancuran. Hape gabelos dicurigai. Jela dia sugohon. Uhud mersakap mamunuh ibana. Jela ujungna mati do ibana. Merawal mai sian turpuk sebelumna
ima bangso Yehuda na so manangihon hata ni panurirang Jeremia. Ipaingot Jeremia do nasida sa marhamubaw ni roha. Mangihuton hata ni debata jala mangulaw na dinggan. Alayala ni jogal ni nasida dan ulo nasida mangihuton lomo ni roha ni debata. Jala dipabuah si Jeremia mulo nasida dan mangihuton jala dam ngaramubaon. Maka negara ini akan mengalami kehancuran. Masa mana masai dang ditangihon suara ni si Jeremia dang maramubaon bangsoi. Roma Babel laho menghancurkan Yehuda. Jala saluhut akka pade elit politik cendikiawan ditawan jala dibuan tu Babel. Jala isi mana tinggal di si ima naso diperhitungkan di Babel, populasi kaum kelas bawah halak na pogus. Tentu sali sakat ni debata doon mabuan bangso Babel laho menghancurkan Yehuda dengan tujuan asa marhamubon ni roha bangsoi. Olong ni roha ni debata tuaka ni pindilit na tung macebalga. Ipilit Nebukadnezar masada gubernur na burju jalan setia sian halak Yehuda ima si Gedalia. Ima lau manguluhon provinsi Yehuda na maringanan di Mispa. Ragam do cara dan penakin si Gedalia laho paturehon bangsoi. Dia berusaha untuk menarik hati orang-orang Israel yang berserak untuk kembali. Imana petong mangalehon lahan asa pakyon ni bangsoi untuk mengolah tanah pertanian yang hancur dan membangun kembali tanah air yang rusak. Dan dia membuat orang melihat cahaya fajar masyarakat Yehuda. Jala berjanji do ibana dungi marmang masih Gedalia anak nisi Ahikam tubuh nisi sapan tu nasida do tu akka parangan nasidai nin nama unak kamu mabiar mangului patu tu halak kasdim. Ingatok kamu matanoi jelo oloi hamu raja sian Babel asam marsonak-sonak kamu. Gedalia memberikan perhatian yang begitu besar untuk orang-orang Yehuda supaya mereka jangan takut. Sada jaminan na nilehon ni si Gedalia lau paturehon bangsoi. Losaka ni debatadoi lau membangun kembali Yehuda. Sahabat Radio Pelita Kasih na hinaholongan itu hatta Yesus Kristus. Nacelabok do cara ni si Gedalia lau merangkul akka halak Yehuda. Macalabok do cara si Gedalia lau papunguhon, lau membangun kembali kota yang hancur itu. Sangat berbeda dengan bangsa Asyur. Lau menawan halak Israel gabe budak, ale digais musi itu tempat na asing. Jala dipamasuk musi halak na asing tu Israel. Asaboi sega haporsional Israeli jala mago bangsoi. Marasing do dohot cara Babel. Jala dia 10 di dok. Ala yang goau idama. Maringan di Mispa do. Asa jongjong di jolo ni halak kasdim akan naro manopo tita. Ala yang gohamu. Papunguhamu ma anggur do perbuai ni hau. Do miak. Jala baik kamu ma itu bagasan inganan. Pinyop nai. Jala maringan mahamu di bagasan hutamuna. Akka na sinuluk munai. Dakolan sada jaminan keamanan na pinasahat ni Gedalia tu bangsoi. Bahkan dia juga menjamin akan kebutuhan makanan, keamanan, kekayaan bangsa itu. Agar bangsa itu kembali berkumpul dan bertumbuh dan memperbaiki kehancuran yang telah terjadi. Lasma rohani bangsai marpungu manasida. Jalanunga di para dinasida narikot di tonga-tonga nasida. Jalanunga dipaturi nasida sedikit demi sedikit membangun kota itu.
tetapi kembali. Sayangnya pada akhirnya yang menyebabkan mereka hancur total sepenuhnya bukan karena bangsa asing dan nasian nah luar, tetapi kembali karena orang Yehuda itu sendiri. Tarida mai de 10 sada nang saluhut alak Yahudi akan na di Moab do di tonga-tonga ni halak Amon do Edom do na saluhut luat nang akan na asing. Dung dibege baritai nong tinadikon ni Raja Sian Babel pasi-pasi di Juda. Jalan nong pinabagkit nai si Gedalia anak ni si Ahikam tubuh ni si sapan gumonggom na sida. Jadi mulak masaluhut Yahudi sian saluhut inganan parseran na sidai. Jelaro na sida tu tanu Juda mendapatun si Gedalia tu Mispa. Jala di papungu na sida anggur do parbuai ni hau macai godang. Roma do si Johanan anak ni si Karea do saluhut iduk ni akka parangan na dibalian mendapatun si Gedalia tu Mispa. Akanin na sida matu ibana. Ate, dang dibotoho nang disuruh si Baalis raja ni halak Amon si Ismail anak ni si Netania lau mabunuho. Aledang porsia si Gedalia anak ni si Ahikam di hatan nasidai. Bukan karena bangsa asing hancurnya Yehuda, tetapi karena konspirasi orang Yehuda itu sendiri. Nungadenggan di bait debata, alai kecemburuan iri hati kedengkian late hosom, totok do adong jala mangul di tonga-tonga ni jolmai. Kecemburuan na adong di si Ismail dipakai bangsa na asing, laho marsakap memunu si Gedalia. Laho marsakap menghancurkan Gedalia. Ala dia itong nasida, keberhasilan Nabi si Gedalia adalah suatu penipuan karena ia bangsa Babel. Jalanin na si Johanan anak ni si Karea tu si Gedalia di si Habunion di Mispa songonon. Walau sma'aulau asa hubunu si Ismail anak ni si Netania. So boto-botoan ni manangise. Buasa tagonan bunon na hosam. Sama persalut halak Yahudi akan nang marpungu tu labung mi gabi mago pasi-pasi ni Juda mau. Keinginan Yohanan bin Karea dinanong di pabuah ibana tu si Netanya bahwa sakap ni si Ismail lau mamunu ibana dang persea si Netanya dihatai. Jal di bagasan na bunion marsaka do si Yohanan lau mamunu si Ismail. Aladang lomoro hana basa polai kobunon na si Gedalia. Apa nung ngadenggan di ben si Gedalia? Basa tong adong dope marsugo ni roha tu ibana. Jala diorai si Gedalia do si Yohanan lau mandalaton sakapna nang mabunuh si Ismail. Nang peujungna mati do si Gedalia dibunuh Ismail. Jala marhition lam sugoma rohani Nebukadnezar semakin menghancurkan Yehuda. Jala marserak do bangsoi. Dihita na inaholongan ni Tuhan ta Jesus Kristus. Ado na neng si pasaton trupukon tuhita. Kepemimpinan si Gedalia na ipilit iba na law padenggaton tapi ternyata gabi si Sogo. Kebencian dan iri hati mangulu di ngulu ni jolma dang lomor rohani jolmai dengan na pinatupan ni dongan na. Jala songo dia maholong ni rohani debata nakpe songo ni pabahenata nakpe olo sipata ita dang mangulaon lomo ni rohani debata alai tatak do holong do rohani debata tu ita dihita nah hinaholongan itu hatta Yesus Kristus. Sahabat radio Pelita Kasih, manang di dia pehita maringanan. Ingot hita ma, na perjolo ragam do cara ni debata. Memakai halak
asa boy hitam marhamu bau ni roha. Banyak cara yang dipakai Tuhan untuk memakai orang lain supaya kita bertobat atau berubah kembali ke jalan yang benar. Nepeduahon pada umat late dot hosom ni roha di tonga-tonga ni ngoluta. Dengan nabi nahi ni dongata do mahita makalason jalan merlas ni roha disi. Unang dengan nabi nahi ni dongata gabi si sugu jaladang lomor rohata nabi nahen nai. Jalan apa tuluhon ingot hitama tung macai songo dia pe nabi nahen debatatu hita manguhum hita dang napatuduhon sogo ni roha ni debatatu hita alai asa marhamu bau ni roha hita mangulahon lomo ni roha ni debata jalan apa paton alani tapak ke manguluta obar tu lomo ni roha ni debata saleleng di hasianganon paima haroro ni Tuhatta Yesus Kristus tu portibion. Amin. Mauliati rohanami di wali jahuba perdengkan basa. Hatam nebediai nakutangihon nami di manugut nyarion. Nungataka saluhut nali Tuhan. Ajari mahami. Asa saluhut ngolu nami. Mangulahon na denggan hobar tulomo ni rohan. Urajumi hami doli Tuhan. Sipata ado hami mabanjut ni roham. Sipata ado ngolu nami manudalhon lomo ni roham. Asima roham. Sesa saluhut na sa dosa nami. Pargugoy mahami. Marhiti to dim to di parbadia. Saboy saluhut hula hami. Dausian akan najat. Dausian dosa. Dausian roha. Late hosom di tonga-tonga ni ngulu nami. Alay pakke mahami gabi haboron di pasu-pasu. Salelik kami mangulu di tanah. Aliyaman nami na marhabang sa di banwa kitjan. Mauliati rohanami di ho Tuhan. Dinanaong utangyok kami hatam. Pasu-pasu mali Tuhan. Radio pelita kasih. Najut-jut maswarahon. Barita nauli. Ima hatam nabadi. Tusaluhut hami napatubigosa. Manang di dia pe hami maringanan. Pasu-pasu masaluhut akan namangula di ingananon. Pasu-pasu masaluhut akan keluarga nasida. Pasu-pasu masaluhut parbuay na niulan nasida. Asagabi haboran di pasu-pasu. Jalabuy nasida. Marhiti radio palita kasih. Lam turinggas na. Lau makatidakon. Mabaritahon. Hatam na badiyay. Asima roham. Tuho mau pasat tami todin ng pamatang nami. Lon nami malituhan salut akka pakubasyon nami di bagasa sa daryon. Pasu-pasu masalut akka ulon nami. Asa saluhut nai obartu lomo ni roham. Leon gogo nang haipasod di hami. Asima roham. Sesa nasa dosa nami. Marhiti-hiti guar ni anakmu Jesus Kristus. Martangyak kami tuho. Amin. Sahabat Radio Pelita Kasih yang dikasihi Tuhan Yesus Kristus, marilah kita dengarkan beberapa informasi berikut ini. Bila Anda ingin merespon renungan pada pagi hari ini, dapat menghubungi Inang Pendeta Teti Dorinda Borusitompul di nomor telepon 0813 1830 7323. Jika sahabat RPK ingin mendengar ulang renungan ini, dapat mendengarkan melalui YouTube HKBP Kernolong. Dan di kanal yang sama tersedia juga renungan malam Shalom mulai pukul 8 malam. Renungan harian Shalom ditulis oleh para hamba Tuhan dari berbagai gereja, saat ini didistribusikan secara online. Ruangan serbaguna.
HKBP Kernolong memiliki ruangan serbaguna berkapasitas 350 kursi dan bisa dibagi menjadi 2 bagian. Bagi yang membutuhkan dapat menghubungi 1. Ibu Maria Sinurat di nomor telepon 021 390 9785 atau 0813 8614 2835. 2. Ibu Sintua Rosmala Lumban Raja Boru Situmorang di nomor telepon 0821 1470 7797. Jam ibadah dan gembala. Ibadah dilaksanakan 5 kali. 1. Ibadah sekolah minggu pukul 7, ibadah remaja pukul 7, ibadah umum pukul 7 berbahasa Indonesia, ibadah umum pukul 9.30 berbahasa Batak, ibadah umum pukul 18 berbahasa Indonesia. Digembalakan oleh Pendeta Robert Sontar Pandiangan MTH, Pendeta Teti Dorinda Boru Sitompul STH, Bibelfrau Juliani Boru Tarihoran bersama 26 orang Sintua. Bagi Anda yang ingin didoakan dapat menghubungi Sintua Hotmatiur Tampu Bolon Boru Manurung di nomor telepon 0878 7547 8383. Segenap pengurus Renungan Harian Salom menyampaikan salam kasih kepada seluruh pendengar setia dan pendukung acara ini, kepada jemaat Tuhan interdenominasi dan seluruh jemaat HKBP dimanapun berada. Kiranya Tuhan Yesus Kristus senantiasa memberkati kita semua. Horas. So